við hjá vegagerðinni okkur fannst að við hæfi að halda málþingum þetta nú í upphafi hausts og ræða svolítið öryggismál í þéttbýli. Við höfum tekið annað málþing í vor þar sem við vorum svolítið að horfa á dreifbýlið. Við vitum það þegar að haustar að og skyggni minkar að hérna á sama tíma og börnin fara í skólan og allir fara í sína rútínu. Að þá eru þetta mál sem að hérna svona berja á dyrnar og við höfum áhyggjur af. Spurning dagsins í dag hvernig getum við aukið öryggi og fækkað slysum í umferðinni? Þetta náttúrulega stóra spurningin. Öll þurfum við að nota umferðina og öll viljum við koma heil heim. Í dag höfum við fengið góða fyrirlesara til þess að fara yfir þetta frá ýmsum sjónarhornum. Það Margrét Silja frá stöðinni okkar á Akureyri, hún deildarstjóri þar og hérna ætlar að taka þetta svolítið út frá starfsemi vegagerðarinnar um umferðaröryggisáætlanir. Það Svanhildur Jónsdóttir, sviðstjóri samgangna hjá FSO, sem ætlar að segja frá rannsóknarverkefni sem hún hefur verið að skoða. Svo það Kolbrún Guðný, sérfræðingur á öryggis- og fræðsludeild samgöngustofu. Og síðast en ekki síst Sigríður Björk Guðjónsdóttir, lögreglustjóri höfuðborgarsvæðisins sem ætlar þá að skoða ræða svolítið við okkur umferðaröryggi í þéttbýli. G. Pétur Matthíasson ætlar að taka þessi fundarstjórn og ég vona hann sé hér og ég segi bara njóti vel. Takk fyrir þetta Bergþóra og tek undir orðinana gaman að sjá okkur öll. Mitt hlutverk mjög lítið, ég ætlaði bara að kalla næsta fyrirlesara á stokk og síðan reyna að passa upp að hann fari ekki allt og langt fram yfir tímann. Við ætlum að leifa síðan bara spurningar þegar allir fjóri fyrirlesararnir eru á loki máli sínu og eins og þau hafi síðan þá eru fyrirlesararnir allir kvenkyns. Þannig að ég upplifi mig hér eins og skraut. En það ekkert verra en hvað annað. En við höfum ekkert rosalega mikið tíma þannig að við byrjum bara á fyrsta fyrirlesarann og Margrét Silja, deildarstjóri tæknideildar á Akureyri, ætlar að hefja leikinn. Gjöra svo vel. Á skrautið með eða? Skrautið í tæknilegum hérna aðgerðum. Gefur þú mér merki að það fara hefði tíma? Já, ég skal reyna að passa það. Þú ert hérna, hann ekki? Hæði, jú. Jæja, komið sæl. Ég heiti Margrét og eins og G. Pétur sagði frá, kem frá Norðursvæði vegagerðarinnar. Og ég ætla hann að einblýna svolítið á þjóðvegi í þéttbýli utan höfuðborgarsvæðisins. Mér finnst höfuðborgarsvæðið að fá nóga áherslu hérna þess að það hana í umræðinni. En og ég mun byggja óhjákvæmilega mína reynslu mikið á reynslu frá norðursvæði vegagerðarinnar. Ég ætla að fara yfir þessa punkta og byrja á samstarfi sveitarfélaga og vegagerðar og svona þessi snertifletir sem við eigum þá saman. Og bara svona til að byrja á grunninu þá eru vegagerðin er veghaldari þjóðvega og þjóðvegir í þéttbýli eru alltaf stofnvegir og þjóna oft á tíðum sem stofnbrautir þéttbýlisins líka. Og stofnvegum er ætlað að tengja saman byggðir landsins og þéttbýli með yfir 100 íbúð. Þannig að það eru þjóðvegir í gegnum eða að langflestum þéttbýlum landsins. Nema þau séu þó endastu á vegakerfinu. Við þekkjum öll að skipulagsvaldi, það er hjá sveitarfélögunum, en þó ekki óviðkomandi vegakerfinu því að alltaf ef að þjóðvegur reyna þéttbýlis innan skipulagsmarka þá kemur þetta skipulag til umsagnar hjá vegagerðinni. Og umsagnir skipulag snúa mjög oft að umferðar öryggi. Ef að nýr vegur á að koma inn á skipulag hjá sveitarfélagi eða þá að vera breyting á núverandi vegi þá byggir það alltaf á frumdrögum sem vegagerðin hefur unnið en þá oft á tíðum fleiri neitt kostur og valið afstaða til veglínu þá sveitarfélagsins að taka. Vegakerfið, þjóðvegakerfið og gatnakerfið í þéttbýlum eru þá þetta æðakerfi samfélagsins að mörgu leyti þannig að það gríðarlega mikið í húfi svo það færist í aukana að vegsvæði séu deiliskipulögð. Dæmi það er Vesturlandsvegur á Kjalarnesi sem unni hefur verið deiliskipulag fyrir og þá búið að ákveða svona deililaust fyrir útfærslu vegarins á skipulagsstigi sem að getur auðveldað manni gríðarlega til seinni tíma að gera sér grein fyrir hversu mikið rými þarf fyrir þessa lausn til framtíðar. Annað dæmi þá á Akureyri, það sem núna samstarfsverkefni Akureyrarbæjar og vegagerðarinnar að vinna deiliskipulag fyrir stærstu gatnamótin í bænum við Glerártorg, Hringvegur Glerárgata, Tryggvabraut og
Það er sérst, samstarfsverkefni, jöfnaðarkoma, sveitafélags og vegagerðar að þessu deiliskipulagi og það gríðarlega mikil kostur að vinna þessu frumdrög saman frá upphafi því það minkar hennan ágreining á síðari stigum þá útfærslu sem verður fyrir valinu. Ég setti inn þeim punktvarandi, það eru engar samræmdar hönnunarreglur fyrir vegi í landinu, aðra en þjóðvegi og þetta svolítið miður því að það þá venjulega veltur á hverju sveitafélagi fyrir sig að gera sína lausn en vegagerðin á þá sína reglur sem eru þó ófrávíkjanlegar að sem stærstu leyti. Og en það ekki til fyrirstöðu að sveitafélagi noti veghönnunarreglurnar að sjálfsögðu. En þeim ber ekki að fylgja þeim. Vegagerðin þó svo að sveitafélagi sé með skipulagsvaldið þá vegagerðin alltaf leyfisveitandi framkvæmda innan veghelgunarsvæðis sem skilgreint samkvæmt vegalögum. Og af því að þjóðvegir í þéttbýli eru alltaf stoppvegir, þá helgunarsvæði þjóðvega 30 plus 30 metrar til hvorrar handar, sem vegagerðin hefur þá til umsagnar og leyfisveitingar til alltaf framkvæmda innan þess svæðis. Auðvitað fer það mjög háð aðstæðan hverju sinni hversu mikið svæði vegagerðin tekur undir, en þetta svona hugsa sem það svæði sem þarf fyrir hagsmunu vegagerðar til langra framtíðar, rýmisþörf og annað. Aðri snertifletir samstarfs sveitafélaga og vegagerðarvandi þjóðvegi í þéttbýli þá er það óhjákvæmilega þjónusta og viðhald en það er mjög algengt að sveitafélög og vegagerð eða vegagerðin sem samning við sveitafélögin að sinna þessum þætti. Til dæmis snjómokstur á þjóðveginum í gegnum þéttbýli svo það séu sömu hendi og aðra sveitafélagsvegir eða sveitafélagsgötur. Hérna setti ég bara frá nokkuð dæmi þessa típisku þjóðvegi gegnum þéttbýli, dæmin eru Hvammstangi, Siglufjörður og Húsavík og þar sjáum við að þjóðvegurinn þéttbýli liggur mjög gjarnan sem svona lína inn í gegnum mitt þéttbýlið og þjóna þau jafnframt sem stoppbraut þéttbýlisins. Ég setti inn þarna ganni umferðartölurnar, árdagsumferð og sumardagsumferð en það sem að þessi vegir er flestir sameiginlegt er að sumardagsumferðin rýkur upp miðað við árdagsumferðina. Og þessu öfugt farið með við höfuðborgarsvæðið, þannig að verið sem að fólki á höfuðborgarsvæðinu sé flest út á landi á sumrin. En þetta svona er ákveðin svona áskorun í því að á sama tíma erum við að fá alla óvarða vegfarendur inn í þessu samgöngukerfi sem við komum betur að eftir. Þjóðvegir þeppli sem þeir tengja þarna byggðirnar sig ykkur um við þá, en einnig eins og við sjáum þá dæmunum frá Siglufirði og Húsavík, stórar hafnir yfir ákveðinu mörkum og flugvelli ef það á við. Hér eru þá nokkuð dæmi þéttbýli þar sem að hringvegurinn liggur í gegnum. Hér eru að sjá töluvert hærri umferðartölur, Akureyri og Selfoss með 11 og 15.000 í árdagsumferð, þannig að þetta getur verið stórar áskoranir í því að þetta sé jafnframt þéttbýlisgata. Hérna, þessa setti ég bara gamni inn til þess að sýna ykkur hvað þetta er stór hluti af vegakerfinu sem umræðir. Þetta er eins og þið sjáuð ekki mjög stór hluti af vegakerfinu. Þjóðvegir í þéttbýli og þjóðvegir í þéttbýli utan höfuðborgarsvæðisins svara fyrir þá 1,2% af heildar vegalengd þjóðvegakerfisins. En inn í þessari tölur eru sannarlega allir landsvegir, hérasvegir og allt þjóðvegakerfi sem eru undir. En þetta er samt sem aður mjög mikilvæg málaflokkur og ef við lítum til fjölda ekina kílómetra á þjóðvegakerfi landsins þá skyndilega svara þjóðvegir í þéttbýli fyrir næstum helmingi allrar umferðar á þjóðvegum. Og þjóðvegir í þéttbýli utan höfuðborgarsvæðisins svara þá fyrir 6% með þessari umferð. Við vorum að koma að þessu ábyrgðarsvegu og skiptingu, þá sýndi ég þetta hérna til að ganni, að utan þéttbýlis þá það vegamálastjóri sem ákvarðar hraðatakmarkanir á þjóðvegum, en innan þéttbýlis þá það lögreglustjóri. Og ég heldur því að fara rétt með að í raunverulega er þetta algjörlega sjálfstæð ákvörðun hvors sig, þó svo að það sé mjög gott að eiga þetta samstarf og ég held að vegagerðin praktísir það þannig að þegar breyta á hraða á þjóðvegi í dreifbýli að þá sé það borið undir lögreglu umdæmi á hverjum stað fyrir sig til umsagnar til þess að eiga þetta samstarf því þetta er sannlega og í þéttbýlinu væri mjög gott að það væri á sama hátt því að það sem vegagerðin jú veghaldir þessa vega. Þjóðvegir þá í þéttbýli. Er það þjóðvegurinn sem er gestur við þéttbýlið eða þéttbýlinn gestur við þjóðveginn? Þessu ekki auðsvarað og sjaldan mjög skýrt, en ef maður ætlar að horfa á þetta mjög einfalt, þá myndi ég velja að líta það svo ef það er skýr hjálið fram hjá þéttbýlinu og hlutfall gegnum aksturs umferða, það er þeirra sem ætla ekki að viðkoma í þéttbýlinu, heldur ætla eingöngu ekki gegnum það. Ef þetta er mjög hátt og mjög skýr leið til staðar, þá myndi ég segja að þjóðvegurinn væri sannarlega gestur í þéttbýlinu og ætti að færa út fyrir þeir fyrsta. En ef aftur á móti þjóðvegurinn hefur lengi verið fjarri
þéttbílinn á skipulagi eða hefur jafnvel verið færður og þéttbílinn nálgast hann, þá myndi ég segja að það væri þéttbíli sem væri gestur við þjóðvegi. Og þetta svona sjónarhorn getur skipt svolítið sköpum um hvernig við mætumst, því að þetta eru mismunandi hagsmunir, þéttbílisgötunnar eða þjóðvegarins í gegnum, og hvernig við ætlum að mætast, þetta snýst jú allt um málamiðlanir, hvernig við eigum að þjóna tilgangi allra. Skipulag er þá sannarlega langsterkasta vopnið sem við höfum til þess að tryggja góða sambúð þjóðvega og þéttbýlis. Eins og við þekkjum þá er það oft á tíðum vandinn hvernig á að komast yfir þessa umferðamiklu götur sem við oft á tíðum mikill hraði á yfir, í þéttbýlinu þjóðvegina. Að þá er þetta snýst um góðar og fáar vel útfæra gönguþeranir en þá skiptir líka greiðalegu máli að annað skipulag í þéttbýlinu dansa svolítið í takt við það. Að stígakerfi sé vel skilgreint að þessu gönguþeranum sem að beina þeim yfir á réttum stað. Kemur inn á punktin með flokkun gatakerfisins. Þjóðvegir eru flokkaðir í vegalögum, í stofnvegi, tengivegi, héraðsvegi og landsvegi. Og skipulag flestra þéttbýla á landinu byggir á sambærilegri flokkun sem var að finna í eldri skipulagsreglugerð. Þannig að það er svona vegir hafa ákveðið hlutverk og allra best er ef að umhverju vegarins gefur svolítið til kynna ákveðsla skötuð og ekkur. Helstu áskoranir við þá þjóðvegi þéttbýli. Ég myndi segja að það væri sannlega þessir, það eru hagsmuna áreistrar. Það eru mismunandi áherslur fyrir öryggi, greiðfærni, vetraþjónustu aðgengi. Þetta er oft á tíðum atriði sem togast á. Það er ekki sömu atriði sem að eiga við til þess að bæta þetta allt. Og ég setti þetta ganni inn bara svona til þess að við áttum okkur aðeins á setjum þetta í samhengi. Að það er oft á tíðum þessi umræðum að tryggja greiða umferði gegnum þéttbýli eða hvort við eigum að viljandi hægja umferð til þess að tryggja þá öryggi annar vegfarandi. Og bara dæmi við með 90 km veg út á landi, við ætlum að stytta hann 10 km. Og þetta finnst öllum bara mjög sjálfsögð framkvæmd, við ætlum að stytta ferðatíma milli Akureyrar og Reykjavíkur um 7 mínútur. Sem er bara gríðarlega mikill hagsmunir fyrir alla, flutningsaðila, fólks og vöruflutninga í atvinnuskyni og svo margföldum við þennan ávinning með fjölda þeirra sem fara þarna um. Á sama tíma getur okkur þótt jafn sjálfsagt að kannski hægja á umferðinni gegnum Akureyri, 4,5 km þjóðvegi gegnum þéttbýli. Ætlum að lækka hraðan úr 50 í 30. Bara við það, bara flatir mjög einfaldi reikningar, þá erum við að lengja ferðatíman 4 mínútur. Og þetta eru sömu hagsmunir sem mér að ræða fyrir þann sem er flutningsaðal að fara í gegnum þetta þéttbýli. Frá þá austan við Akureyri til Reykjavíkur. Þannig að þetta toga svolítið á. Þannig að verkefni okkar er svolítið að tryggja þá hvernig getum við mætt þörfum allra þessa vegfarandi hópa. Bæði öryggið innan þéttbýlisins og tryggja öruggar og greiðar samgöngur þeirra sem ætla að fara í gegnum það. Þar sem ekki er hægt að færa veginn út fyrir, þar sem þeir þurfa að búa saman í þessari sambúð. Stóra áskorun er sannarlega samsetning umferðar. Ef við erum út á vegi þá erum við oft bara með bílaumferð, frekar einfalt, en aftur inn í þéttbýlinu erum við komið alla þessa vegfarandi hópa saman komna sem er að fara sömu mannvirki. Ég setti inn punktin ferðamenn því að við glímum líka við það í þéttbýlinu. Ekki bara út á vegum, en ég setti hérna myndina rauða hjartalega ljósinu á Akureyri að það er ekki óalgeng sjón að sjá erlendan ferðamann út á miðjum gatnamótum að taka selfie með rauða ljósinu. Þannig að svona maður spyr sig hvað öryggir í því fólki. Og svo er það kannski mikilvægur stóri punkturinn sem við erum að ganga inn í skammdegi núna. Við grípum til ýmis aðgerða á mannvirkjum til þess að beina og leiðbeina, hægja á, hafa áhrif. Og svo er þetta ástandi sem við glímum við stóran hluta veturs. Það er bara hvít jörð og þú sérð ekkert hvað mannvirki er að boða. Þannig að það er sannlega stór þáttir í þessu umferðaröryggi í þéttbýlunum. Ég fékk þessa mynd lánaða úr áskýrslu samgöngustofu sem að sýnir dreifingu slysa á milli þéttbýlis og dreifbýlis. Og þetta sjáum við sannlega að það er hraðinn sem drepur á vegum úti. Alvarlegu slysin og banaslysin er að eiga sér stað út á þjóðvegunum og landsbyggðinni. Á meðan það eru minni alvarleiki og slys með minni átta meiðslum sem er eiga sér staðinn í þéttbýlinu. Þetta er mjög svona skýrt samband þarna á milli. En á bakvið súlurnar lengst til hægri er náttúrulega gríðarlegu fjöldi meðan við þá alvarlegu slysin. Þannig að það er heilmikið í húfi að reyna að vinna á þessu og bæta umferðar öryggi. Við segjum að það er hraðinn sem drepur og þegar við færum okkur inn fyrir mörg þéttbýlisins þá er það allt annar hraði sem drepur. Því ég sýni þarna eina mínu uppáhaldsmyndum, það er potensmodellin sem sýnir þá að ef árekstur verður á óvarinn vegfaranda bíl, þá hlýtur einn af hverjum 10 bana við árekstur á 30 km hraða
en 7 af hverjum 10 hljóta bana af við árekstur á 50 km hraða. Þannig það gríðarlega mikið í húfi að þar sem gangandi vegfarendur eiga að fara að þar sé hraðinn lágur. En við, eins og við réttum um áðan, þá erum við ekki viðkomið alltaf, við ætlum að einnig að þjóna þörfum annara sem þurfa að fá greiðar samgöngur í gegnum þéttbýli. Þannig að þá snýr þetta að því að tryggja öruggar þveranir yfir veginn. Það ekki bara hraðinn sem við viljum alltaf lækka, heldur viljum við halda honum jöfnum og í takti við umhverfið, að það sé skýrt, það sé boðað með umhverfinu á hvaða hraða skuli ekki þarna. Og þá komum við á svo flokkun gatnakerfi sem svo flest skipulag byggir á, að þú átt ekki að keyra eins og húsagötu og þjóðvinum í gegnum þéttbýli. Ég ætla bara mjög hratt hérna yfir rannsóknarsjóðu vegagerðanna styrkir leiðbeiningar og skýrslur, rannsóknarskýrslur. Og fjölmargar skýrslur hafa verið gefnar út sem snúa einmitt að þessu málefni sem við erum að ræða hér í dag, umferðar öryggi í þéttbýli. Þessar skýrslur ætlar að finna inn á heimasíðu vegagerðarinnar. Það bara að fara hratt inn í gegn, þetta eru allt saman mjög áhugaverðar skýrslur, þetta bara brotaði. Þessa notum við mikið leiðbeiningar og þjóðvegi í þéttbýli. Eins og sé, það ýmislegt að finna þarna. En ein af þessum skýrslum sem hafa komið út frá þessari vinnu eru leiðbeiningar gerð umferðaröryggis áætlana sveitarfélaga sem að Svanhildur ætlar að segja okkur meira frá eftir. Ég ætla bara að skauta mjög hratt yfir þetta. En það rosalega stór kostur fyrir vegagerðina að þessar áætlanir séu gefnar út því að þarna verður til opinberi listi, aðgerðalisti yfir aðgerðir sem að margir aðilar í svona grunnvinnu hafa komið sér saman að þetta sé forgangsröðunin. Þannig að þegar það fæst á fjármagn til aðgerða þá mjög skýrt hægt að ganga beint til verks. Heldur að þurfa að byrja alltaf frá grunni að ákveða hvað ætlum við nú að gera. Og þessar áætlanir, það sem ennþá betra vera, það lifa lengur en eitt stjórnartímabil hugsanlega. Þannig að það þarf ekki að byrja upp á nýtt þegar að verða stjórnarskipti á sveitarfélaginu. Framlag vegagerðanna til þessar áætlanir, þetta sveitarfélaganna að gera þessar áætlanir út. En vegagerðan vill gjarnan vera hvetjandi og sýna frumkvæði þessari vinnu og á norðursvæði eitthvað mismunandi á landsvísu hvernig er farið að þessu. En á norðursvæði höfum við kosið að gera úttektir á þjóðvegunum í gegnum þéttbýli, skila því í formi greinagerðar til sveitarfélagsins sem sveitarfélagið tekur þá ákvörðun hvernig það bakar inn í sína umferðaröryggisáætlun. Vegagerðin hefur þó einnig sett tekið frumkvæði því að setja þessar áætlanir í umferðar óháða umferðaröryggisrýni til þess að tryggja enn frekar umferðaröryggi því sem sýnt og tekið þátt í íbúakynningum svo eitthvað sé nefnt. Beinar umferðaröryggisaðgerðir. Við fáum fjármagn í samgönguáætlun árlega í svona sameiginlegum sjóði sem er þó útdeilt á svæðin. Til þess að gefa ykkur aðeins dæmi hversu há upp að þetta er að þá frá á norðursvæði sem hann er frá Laxárdalsheiði í vestri, vestan við Hrútafjörð, að vopna fyrir austru inn á hálendi, þá erum við með cirka 100 milljónur ári til að gera umferðaröryggisaðgerða. Og þetta á við utan sem innan þéttbýlis. Þannig að góðir hluti gerast hægt í þessum efnum en sannarlega þokar okkur eitthvað áfram. En það sem við rekum okkur reglulega á að það þörf á sér fjárveitingum til gaggera umferðaröryggisaðgerða í þéttbýlunum sjálfum. Dæmum þetta var fjárveiting til Akureyrar á samgönguáætlun 2015-18, það sem var 200 milljóna framlag til eingöngu umferðaröryggisaðgerða á þjóðveginum í þéttbýlunum. Þetta þá samstarfsverkefni við sveitarfélagið því þeir eiga óhjákvæmilega tengingar inn á þjóðveginn, þannig að þetta var mjög gott að geta unnið svona markvist í veginum í heilsinni. Og við lendum reglulega á þessu, bara dæmi frá Dalvík samstarfi sveitarfélagið þar, svona ein og ein aðgerð sem átt að reyna að fara í, sem við rákum okkur á að það þarf að horfa á þetta heildrænt fyrir allan veginn í gegn. Svo umræðan þar að deiliskeipuleggja veginn samstarfi vegagerðar og sveitarfélags. Hefðbundnar aðgerðir í þéttbýli, já ég glemt að segja ykkur á þess að fyrir þessar 100 milljónir sem eru þá umferðaröryggispeningarnir, þá eru svona hefðbundnar aðgerðir að fara í að leysa svartbletti á vegakerfinu sem eru óvenju há slysatíðni, uppsetning vegriða, mýking vegfláa, lagfæring á vegamótum, svo einhver dæmi sem nefndi. En í þéttbýlinu eru aðgerðirnar gjarnan að uppsetning þéttbýlis hliðs við innkominni þéttbýli til þess að tryggja það að þessi boða hér eigi þú að hægja á þér. Mjög margar aðgerðist nú að því að bæta þessa þverun yfir þjóðveginn, fyrir gangandi og hjólandi, óvarða vegfarendur. Þá með bættri lýsingu, uppsetning miðvegja þannig að gangandi þurfa eingöngu að þvera eitt straum í senn eða þá með ljósastýringu ef að þetta eru 2+2 straumar sem þarf að fara yfir. Ég setti hérna inn víða erfitt að koma fyrir undirgöngum og göngubrú. Hvers vegna gerum við það ekki víðar? Ég held að það vanti ekki viljan til þess, en þau mannvirki kosta heilmikið og með tilkomun nýra regna aðgengi fyrir alla sem við sannarlega mikilvægt,
að þá eru þetta orðin gríðarlega plássfrek mannvirki og þeim er ekki fyrir komið auðveldlega við að það sem búir að þrengja að þjóðveginn. Mér var svolítið hugsa daginn þegar ég hlustaði á sænskan fyrirlestur sem bara yfirskriftina Núlsýn, glemdum við manneskjunni og leiðinni. Og ég búin að tala heilmikið mannvirki, aðgerðir á mannvirkjum og hvernig við getum bætt umferðaröryggi með breytingum mannvirkja. Þetta eru kostnaðasamir hlutir og komist hægt áfram en þó sannlega mikilvægur. En það svona vakti mér til umhugsunar og þessi fakta hérna að vegurinn og umhverfi hans er meðvirkandi orsök í eingöngu þriðjungi slysa. Og einungis 3% má liggja beint til vegar eins og umhverfi hans. Nýleg rannsóknarskýrsla Mannvits kom þetta ennþá drastískara fram í danskri skýrslu að 99,5% slysa mætti rekja til mannlega þáttarins. Og þá velti maður fyrir sig hvort að þessi ekki mikilværi fyrir þessara hérna eftir frá lögreglunni og samgöngustofu að þetta þarf allt saman að vinna saman þessi þettir, bæting mannvirkjana og þá þessi fræðsla, herferður og löggæsla. Að lokum svo er inn og svara sig að spurningu sem við vörpum fram í upphafi hvernig virkar sambúð þjóðvega á þjettbýlis. Ég kýsa lítið svo á að þetta sé ekkit mjög frábriðið sambúð tveggja einstaklinga. Það sé hérna ákveði brotabrot sem er algjörlega best borgið að skilja. Á meðan restin þá, stór hluti, geta allt storma sama sambúð en með góðu samstarfi þá hefst þetta allt saman og verðum við góða niðurstöðu. Og alltaf verum við með öryggi barnana í húfi. En ég þakka fyrir mig. Takk fyrir það, Margrét Silja, hún fór ekki mjög langt fram yfir, en það leysist náttúrulega allt með sjálfkerandi bílum, er það ekki? Þá getum við hægt að halda morgunverðarfundi. En Margrét Silja lofaði líka að Svanhildur Jónsdóttir frá Vaffisó ætlaði að tala við umferðaröryggis áætlanir og það ætlaði hún að gera reiknaði með, gjörðu svo vel. Sælverði, Svandri heiti ég og er samgönguverkfræðingur og vinn á Vaffisó. Ég ætla að fjalla verkefnið umferðaröryggisáætlun sveitarfélaga og hvað hefur áunnist með þeim. Þetta er rannsóknarverkefni sem styrkt er af Rannsóknarsjóð Vegagerðarinnar og ásamt mér hafa einnig unnið að verkefninu Lára sem er hérna í salnum með mér og einnig Kristjana Erna. Markmið þessar rannsóknar var að koma með samantekt á þeirri vinnu sem sveitarfélögin hafa nú þegar lagt í við gerð umferðaröryggisáætlana og leggja mat á ávinning þeirra vinnu. Þetta var, já, og svara því hvort umferðaröryggisáætlanir skýli sér í bættu umferðaröryggi og vitundavakningu umferðaröryggi í sveitarfélöginu. Og þetta voru svona tvö aðal markmiðin með rannsóknarni. En einnig vilja koma að kæra þökkum til Ernu Báru og Katrínu Halldór sem einnig eru hérna í salnum og líka hérna Kolbrúnu Guðnýju sem er að koma að tala einmitt hérna á eftir mér. En þær hafa komið sína sérþekkingu inn í verkefnið. En langar að tala svona bakgrunn og forsögu verkefnisins. Markmið umferðaröryggisáætlana er að auka vitund forráðamanna sveitarfélaga og íbúa umferðaröryggi. Og leiðbeiningar voru gefnar út ára 2010 sem Margrét Silja kom inn á áðan og þær voru unnar af samgöngustofu, Vegagerðinni og einni verkfræðistofunni Mannvit og í henni er lýst í rauninni gróðum dráttu hvernig verkferðlið á að vera og helstu upplýsingar koma fram um áherslur og svona markmið með þeim leiðbeiningum var að búa til samræmda vinnuaðferðir við gerð slíkra áætlana og einnig gera forgangsröðun verkefna skilvirkari. Undanfarin ár hafa samgöngustofa og Vegagerðin hvatt sveitarfélög til þess að gera þessar áætlanir og nú hafa 20 sveitarfélög gert slíkar áætlanir og veiti til þess að minnsta kosti níu er að vinna að sinni áætlun einnig. En svo elsta er nú að ég held frá 1996 og svo nýjasta er frá 2019, þannig að það er nú ansi margt breyst á leiðinni en flestar áætlunarnar hafa verið að koma út eftir 2010, eftir þess að leiðbeiningar komu. Og sveitarfélögin sem er að gera þetta eru náttúrulega misstór og þess vegna eru áherslurnar mjög mismunandi.
Aðferðafræðin í þessu rannsóknarverkefni hjá okkur var svona þríþætt, eða verkefnið er þríþætt. Það var í rauninni að taka allar þessar 20 umferðaröryggisáætlanir og fara bara kerfisbundið yfir þar. Það sem við vorum að fara yfir þætti, til dæmis var haft samráð, var farið yfir skólalegir barna og svo samt var annað, þá sendum við könnun til allra sveitafélaganna sem nú þegar hafa samt gefið út þessar áætlanir og einnig gerðum við svo slysagreiningu. Nú fer ég svona nánari þetta og samsagt það sem kom út úr þessum kerfisbundnum yfirferðum var að öll sveitafélögin hefði gert slysagreiningu og nýtti sér hana við forgangsröðun verkefna. Herra, ég held nú að við engla er að dotti út. Ég ætla þá að segja ykkur frá henni. Þá semast voru allavega 17 sveitafélög sem hefðu skipað samráðshóp af þessum 20. 18 hefðu skipað verkefnisstjóra sem er mikilvæg partur en líka það að hafa þetta samráð að þá virtist vera að í flestum sveitafélögum var mjög breiður hóp fólks sem kom í samráðshópin sem er náttúrulega mjög mikilvægt og þá erum við að tala um fulltrúi frá vegagerðinni, samgöngustofu, lögreglu frá leikskólum og grunnskólum og hérna strætó ef það á við. En svo samt höfðu einnig 9 sveitafélög verið í samráði við verkfræðastofur og 15 voru með forgangsröðunum og verkefnum, þannig að voru 5 sveitafélög sem hefðu ekki sett fram neitt í rauninni forgangslista. Og það sem svona, já, koma þess að óvart eða ekki óvart að það var á forgangslistanum voru flest verkefnin bara fysiskar aðgerðir þannig að það var lítið fjalla kannski eins og fræðslu. Það var í skýrslunum var farið yfir hvað er verið að gera í sveitafélaginu í dag en í rauninni ekki kannski við ætlum að setja okkur markmið að gera eitthvað meira. Svo voru 7 sveitafélög sem hefðu gert kostnaðaráætlun og 6 af þeim höfðu verið í samvinnu með verkfræðastofur þannig að það virtist vera að verkfræðastofur hefðu hvatt sveitafélögin til að gera það en það var þó ekki algilt vegna þess að voru til dæmis 3 sem höfðu ekki kostnaðaráætlun sem voru í samvinnu með verkfræðastofur. Þá kemur þess að reglur. En samt öll sveitafélögin hefðu gert slysagreiningu og nýttu sér hana við forgangsröðun. Og leiðbeiningu var almennt fyllt og í rauninni svona virtist vera að þeim hefði verið fyllt ítarlegar ef að verkfræðastofur komu að vinnunni. En þó voru einnig undantekningar. En svo voru sannsagt 8 sveitafélög sem hefðu farið í vettvangsferð við gerð umferðaröryggisáætlunar og var það algengra með nýrri áætlunar. Þannig að við viljum svona meina okkur að það hafi svona þróast að tímabilinu og kannski það séu að verða betri. 17 sveitafélög voru með samráð við íbúa og hérna en svo það var þá helst í gegnum að haldnir voru íbúafundir eða í rauninni að opna var fyrir link á heimasíðu sveitafélagsins eða að hérna það var fulltrúi frá íbúa í samráðsopnum. 8 sveitafélög gerðu svo ferðavennukannun meðal skólabarna og þá voru börnin helst spurð hvernig kemur í skólan, hvernig ferðastu þegar þú ert þá gangandi eða hjólandi og upplýður einhverja hættu á leiðinni og sveitafélögin hafa þá kortlagt það og nýtt það í sínum aðgerðum eða á forgangslistanum. Og svo voru 13 sem fjölluð tóku þessa stöðu á hvað hefur verið að gera í umferðafræðslu fyrir skólabörn sem að einmitt, ég held að Kolbrún vil koma inn á eftir að kannski sé ekki kallað umferðafræðsla heldur hérna vegfærandafræðsla sem ég held að sé mjög ég held að geti tekið undir það með henni. En svo kemur þá að þessum öðrum lið sem við gerðum í rannsóknunni og það var að senda út könnun á öll sveitafélögin. Og þarna til hægri er spurningalistin sem við sendum á öll sveitafélögin og nú þegar hafa svarað 13, þannig að við erum bara mjög glaðar með það. Og þar af höfum við tekið viðtal svona ítalegra við 5 af sveitafélögunum. Og vonumst þau bara eftir kannski að fleiri svör skili sér, en við höfum tekið saman svona helstu niðurstöður úr
þessari könnun sem við sendum. Og öll sveitafélagin hafa svaraði svo að, að ávinningu væri afgerð umferðaröryggisáætlunar og flestir töldu hann að nýtast embættismönnum við starf sín. Og að hún kæmi sér vel fyrir nýja embættismenn sem voru sem, og einmitt og einnig pólitískt kjörna einstaklinga þegar þeir eru að koma sér inn í starfið þá er þetta allt bara svona á einum stað og þú getur svona svolítið komið þér í þetta hratt og örugglega þarfti ekki að finna pjólið og svo framvegis en þetta veitir einnig aukna yfirsýn yfir umferðaröryggisaðgerðir og gott að hafa til hliðsjónar við gerð fjárhagsáætlunar og einnig í samningum við vegagerðina Varðandi forgangslistana, þá kom í ljós að þeim var ekki alltaf fyllt og það var til dæmis vegna þess að önnur verkefni komu inn sem voru mikilvægari og það sem við komumst að var að almennt ekki haldið utan að þessi verkefni þannig að þegar bæði embættismennirnir og einnig þá pólitíkusarnir til dæmis eru í raunin að fara kannski yfir áætlunina eða eru að endurni og vilja kannski segja íbúum við erum búið með þetta margar aðgerðir eða við settum 5 aðgerðir og fresta eitthvað af því við ákveðum að fara í aðrar aðgerðir sem við töldum mikilvægari. Og ég held að það sé alveg ráð að reyna að halda utanum aðrar öryggisaðgerðir sem við fara í sem eru ekki á listanum bara svona til þess að fólk líka eflist í því að þeim finnist að vera að gera eitthvað en yfirleitt er nú hægt að púnta þetta niður svona en það gleymast alltaf einhver lítil verkefni. En ástæðan fyrir því stundum að önnur verkefni koma inn eru sannast að íbúar eru með þrýsting eða það líka pólitísku þrýstingur. Og svo einnig eru stundum sett fram mjög metnaðarfullir forgangslistar og fjármagn ræðið í hvaða verkefni eru framkvæmt og kannski er bara áhersla í sveitafélögum á annað en öryggismál og þá kannski bara tekur það fjármagnið sem sveitafélögin hafa tök á að setja eða sannast það fjármagn sem þau hafa. Varandi eftirfylgni, hún var misgóð og hún var umferðaröryggisáætlunar ekki alltaf höfð til hliðsjónar þegar voru gerðar fjárhagsáætlanir árlega sem er lykilatriði og samráðshópur, það var í rauninni bara eitt sveitafélag sem var að halda við sínum samráðshóp þannig í rauninni eru samráðshóparnir skipaðar þegar verið er að gera áætlununa eða þegar verið að fara í endur útgáfu af áætluninni En í raunin þar á milli eru samráðshóparnir almennt ekki virkir. Umsjónaraðili eftir að vinnu við umferðaröryggisáætlun líkur er líkil atriði vegna þess að það skipti kannski ekki máli hvort það var í raunin einhver embættismaður eða stjórnmálamaður eða hver sem er sem ætti þetta verkefni þá í raunin annars ferða pingu bara ofan í skúffu og ákveðin hætt á því þegar það eru skipti í starfi þá í rauninni fylgir verkefni kannski ekki á næsta mann. Þannig að, hérna, já, oft, já, það sem var allavega samt skemmtilegt var að sveitafélögin hefðu kannski ekki alltaf fylgt þessu alveg eftir, en svo svona fóruðu þau yfir þegar, hérna, voru það að fara yfir listan og þá voru ansi mörg verkefni búin. Og það kannski sagði manni að þeir sem koma að gera áætlunina eru embættismennirnir og pólitíkusarnir og þó þeir séu ekki alltaf með plaggi við hliðin á sig og fer þetta svona byrjar ómeðvitað að byrja að vinna eftir markmiðunum og einnig forgangslistanum og auðvitað vita þau hvað eru mikilvægastu verkefnin í sveitafélaginu. Svo var þetta einmitt áminningu að þegar við líka byrjuðum á að óska eftir svörum við þessari könnun þá var þetta svona pingu wake up call fyrir sum sveitafélagin og hérna þannig bara þessi umræða og þessi áminning að hún eflir umferðaröryggi. Að lyfta þessu hærra. Annað sem kom fram í þessar könnun voru margar ábendingar frá foreldrum skólabarna og almennt virtist vera að það væri ekki mikill áhugi hjá íbúum við gerð umferðaröryggisáætlana. Það var kannski verið að kalla á íbúafundi og það var ekki vel mætt. Og það var samt betri mætt þegar voru minni sveitafélög. Þannig að maður spyr sig ef sveitafélögin eru of stór þarf þá að tengja þetta við hverfi eða eitthvað slíkt þannig að fólk virkist. Að því þessar ábyrnir eru það sem skiptir máli því þau þekkja sitt hverfi langbest. Helmingur sveitafélaga segist hafa aukið upplýsingaflæði síðan aðgerir í þá er bætt umferðaröryggis að ræða. Þannig að þú veist, þegar þau eru að fara í aðgerinnar þá eru þau að upplýsa það með frétti eða einhverju slíku. Helmingur af þessum 13 sögðu það. Og á minnstakosti 9 hafa sagt að þau hafi nýtt leiðbeiningarnar en þegar maður fer svona í gegnum þetta þá er þetta oft sömu þættir sem eru í áætlununum.
Engar ábendingar bárust hvernig mætti bæta leiðbeiningarnar, en þær eru í rauninni náttúrulega frá 2010 og en í rauninni kom bara ábending að þær höfðu nýst við gerð áætlunarinnar. Þannig að en svo það svona seinasti þátturinn, það var þessi slysagreining og við ákveðum að taka hérna 10 ára tímabil þar sem við skoðuðum tilvik og þetta er dæmi Garðabæ. Og neðsta línan, hún sýnir alvarleg slys og banaslys og þá sér maður yfir þetta 10 ára tímabil að það hefur verið nokkuð jafnt. Og svo sannst er næst neðsta línan, það eru lítil meiðsli og hún hefur líka haldist nokkuð jöfn. En svo sér maður með óhöppin, það sem engin meiðsli eru, að það hefur hækka svolítið frá því að sannsatt, þessi lína sem er hann í miðjunni, að hún sýnir sannst hvenar umferðaröryggis áætlunin kom út. Og þannig maður séð að fjölda óhappa hefur fjölgað svolítið síðan þá. Og en efsta línan er sannsatt samanlög tilvik, sannsatt bara öll tilvikin saman. En þannig að hérna vorum eitthvað aðeins að reyna að skoða hver getur verið ástæðan fyrir þessu, en flest óhöppin eru á hérna stoppvögunum, en einnig svo til dæmis var 2017 opnaði Costco og hérna og svo er líka svolítið á svo er líka svolítið á bílaplaninu hjá IKEA, þannig að hérna einmitt. En svo svona til samanburðar þá erum við líka með hérna Ísafjarðabæ og Fjallabyggð og þar sjáum við að þessar tvær neðstu línur eru svona náttúrulega ekki mjög mörg slys að ræða, en í Ísafjarðabæ þá sér maður að langt áður en umferðaröryggisáætlun kom út sem þarna í miðjunni striki í gegn, þá var óhöppum byrjaði að fækka. Og svo sér maður fyrir Fjallabyggð að þá er þetta svona meira rokkandi, þannig að svona út frá því að skoða þetta fyrir öll sveitafélögin 20 þá gátum við einhvern ekki sagt í rauninni hérna að það væri að umferðaröryggisáætlun væri að breyta í rauninni hvað var mörg tilvik, en hérna en kannski þarf líka lengri tíma og auðvitað eru sveitafélögin líka lítil og þá er þetta nóg oft tilviljanakennt. En það er bara svona heildarniðurstöður að þessari rannsókn sem er svona á loka metrunum er að allir eru sammála ávinningur væri af gerð umferðaröryggisáætlunar, en sumir hefði vilja fylgja betur eftir. Umsjónaraðili er lykilatriði eftir að áætlun lýkur og mannabreytingar geta haft áhrif. Aukin umræða áminning eykur meðvitund. Á forgangslista voru mest fysískar aðgerðir og á bara að halda því áfram, það er svona spurningamerki. Og samræði mikilvægt, þannig að þurfum við kannski einhverjar aðgerðir til þess að virkja íbúa með okkur í gerð umferðaröryggisáætlana og svo á að nýta umferðaröryggisáætlun við gerð fjárhagsáætlana. Þá gerast mjög fleiri verkefni. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Svanhildur. Ég þótti nú áhugavert að það væri hægt að koma einhver inn í höfuð á pólitíkusum, þannig að þeir færu ómeðvitað að gera það sem það vill. Ég er ekki alveg að þyrst að rannsaka það betur held ég. En næst er að öruð umhverfi skóla og Kolbrún Guðný Þorsteinsdóttir hjá Samgöngustofu ætlar að segja okkur frá því. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Gaman að sjá okkur svona mörg hérna inn í dag. Þá er búið að fjalla umferðaröryggisáætlanir og ég ætla kannski svona meira að fjalla það hvernig við nýtum þær í okkar fræðslu að Samgöngustofu og kannski segja frá því fyrst að Samgöngustofa kemur að vinnu við gerð umferðaröryggisáætlana og birti þar á heimasíðu stofnunarinnar. Hér er dæmi nokkur sveitafélög sem hafa sendt sín eintök á Samgöngustofu. Allt okkar starf sem miðar að umferðarfræðslu við leikakurum skólum byggjum við að umferðaröryggisáætlunum og ætla ég að fjalla það hvernig við nýtum þessar áætlanir þegar kemur að fræðslu til skólana og til leikakurum skóla. Ég taka fram að þetta eru bara hérna, dæmi, þetta er ekki alls ekki sem sagt, allir, þetta eru fleiri sem hafa sendt inn og lokið og ég jafnvel farið að vinna að endurgerð umferðaröryggisáætlana nr. 2. Sem dæmi, hér er umferðaröryggisáætlun Garðabæjar tekin sem dæmi, en Garðabæjar og Hveragerði voru fyrstu sveitafélögin sem tóku þátt í nýju samstarfi Samgöngustofu og sveitafélagana og segi frekar frá því samstarfi og eftir. Afkoma skólasamfélagsins er mikilvæg þegar kemur að gerð áætlananna.
og í nýjum áætlunum lögð mikil áhersla á fræðslu fyrir leik- og grunnskólabörn. Þó megin áherslan sé á uppbyggingu innviða er áhersla á fræðslu og forvarnir að aukast. Vinnan fer ekki eða ætti ekki eingöngu að fara fram á tæknisviðum sveitarfélaganna heldur einnig á fræðslusviðum. Heldur á fræðslusviðum þar sem mikilvægt að fræða vegfarandi framtíðarinnar. Breyttir innviðir áherslur í samgöngum kallar á aukna fræðslu til nýra kynslóða sem að taka sín fyrstu skref inn í breytta framtíð. Þannig að við eiginlega okkar áhersla svo að þegar að sveitarfélögin og sem að eins og sjá má eru að breyta sínum innviðum, við erum að fjölga stígum, það er verið að breyta því að fleiri samgöngumátar eigi greiðar aðgang í gegnum sveitarfélögin, þá þarf náttúrulega að koma inn aukin fræðsla. Og við sjáum það í okkar vinnu að það bara umhverfið, það bara kallar á það. Þannig að við þurfum einhvern að bregðast við því að rauninni bíllinn ekki lengur í forgangi, þannig að hvernig getum við gert þetta umhverfi öruggt fyrir alla vegfarendur og börn í skólum í dag er náttúrulega ættu á þessi sveitarfélög sem eru í samvinnu með okkur taka þessari samvinnu fegins hendi. Svona lítur umferðar öryggis áætlun leik og grunnskóla út en þar eru gefin góð ráð leiðina í úr skóla og almennum fyrir að fræðslu og hvernig svo fræðsla getur tvinnast saman við aðrar námsgreinar. Fyrirmyndir og hvernig starfsfólk og foreldrar geta verið til fyrirmyndar og síðast en ekki síst samvinnu en umferðarfræðsla krefst samvinnu margra aðila. Gátlistin var sendur á alla leik- og grunnskóla á landinu með það markmið að auka öryggi nemenda, starfsfólks og ekki síst foreldra að vita börnum sínum í öruggum höndum. Þessi listi ætti að auðvelda skólanum að hefja sína fræðslu en oft þykir byrjunum erfið. Við bendum einnig á mikilvægi þess að skólarnir vinni eigin áætlun upp úr þessum lista, gerir hana sínu plaggi og þannig eignast allir hlutdeild í verkefninu. Í þessum áætlunum lögð áhersla á að hafa örugga aðkomuleið að skólanum fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Hafa örugga aðkomuleið að skólanum fyrir akandi vegfarendur þar sem unnt er að hleypa börnum í og úr bíl með öruggum hætti. Benda á kosti þess að ganga í skólan, benda foreldrum á því færri ökutæki við skólana því öruggar umhverfi. Greina hvort þörf sé á gangbrautarvörslu við skólan, útbúa öryggisreglur um göngu, hjóla, strætó og bílferðir sem farnar eru á vegum skólans. En það má taka það fram að þessi listi orðin nokkra ára gamall og við þurfum að fara að huga því einmitt að uppfara hann líka og senda hann aftur á skólana. Stór þáttur í vinnu við áætlunagerðina er að skoða nærumhverfi skóla og gönguleið barna. Hér mynd af Grundaskóla á Akranesi en eftir ábreytingar var aðkeyrslunarskólanum breytt og bílastæðin með skólan engöngu ætlu starfsfólki og gestum en í staðinn búin til renna fyrir bílana. Eins og við sjáum þarna myndinni. Það sem að áður fyrr voru bæði foreldrar að keyra börnin sín og starfsfólki að leggja bílum sínum og allt var þarna í einni kásu þarna við bílastæðin, við Espugrund. Þessi skipulagi var breytt og hafði þessi renna, þessi litla aðgerð, mikil áhrif og kostaði ekki mikið. Í dag er hugað þessu upp mjög vel þegar að nýjir skólar eru á teikniborðinu. Þannig að í rauninni má líka segja það að við eldri byggingar, skólabyggingar, er hægt að huga að breytingum með litlum tilkostnaði. En þessar ábendingar komu sem sagt frá starfsfólki skólans þannig að, og foreldrum og þannig svona dæmum það hvernig lítil aðgerð getur haft mikil áhrif bara með því að með samtalinu og óskum ábendingum og sem að samfélagið og sem sveitarfélagið brást mjög vel við. Þá var samstarfi samgöngustofu og sveitarfélagana. Í 13 ár fór umferðarfræðslan fram í gegnum móðurskóla sem var Grundaskóla á Akranesi á þeim árum en allt tekur enda þannig að við ákveðum að breyta núna samstarfinu eða þar að segja breyta áherslum okkar í umferðarfræðslunni, finna nýja leið og auðvildari leið til að koma í rauninni umferðarfræðslunni og betur inn í skólana
Við vitum það náttúrulega að það mikið álag á skólanum og kennurum finnst stundum nógum þegar að kemur að því að þeir taki við keflinu en þetta samt sem áður leiðin til að nálgast börnin sem meðveldast hætti inn í hverju sveitafélagi. Þegar við hófum vinnuna með Hveragerði og Garðabæ byrjum við á því að senda tölvupóst á stjórnendur í sveitafélaginu og kynntum hugmyndina fyrir bæjarstjóra og fræðslustjóra. Í framhaldi af því sendum við formlegt bréf á bæjarráðin sem samþykktu að sjálfsögðu í samvinnuna. Samgöngustofa skuldbindur sig að koma með fræðslu inn í grunnskólana og sveitafélagið skuldbindur sig við að taka við keflinu, fræða sína nemendur og huga enn betur að umferðar öryggi í sínu bæjarfélagi. Allar ábendingar hljóta að vera vel þegnar. Áhugasamur kennari fenginn til að leiða verkefnið og hefur samgöngustofa greitt sérstaklega fyrir það á meðan að verkefnið á tilraunastigi. Sérfræðingar samgöngustofu koma á innleiða verkefnið, fara yfir námsefnið með verkefnastjóra í hverjum skóla fyrir sig, eru til ráðgjafar markmið og leiðir námsins. Haldnir eru stöðu- og samráðsfundir með öllum hlutaðeigandi í sveitafélaginu. Við bendum einnig á að hægt að sækja í sameiginlega sjóð og búa til eða innleiða nýtt námsefni, halda viðburði eða annað sem tengist umferðar öryggismálum. Hér má sjá hvernig Garðabær gerði þetta. Einn verkefnastjóri á hverju stigi sem leiddi verkefnið í sínum skóla. Og ég held ég myndi rekist á hann Elías, hann hérna til viðtalsvættir, Elías Guðmundsson, sem var verkefnastjóri í Garðaskóla í Garðabæ. Og ég heyrði mig þá ánægilegu fréttir daginn að Elías og hann Ólafur Hilmarsson, sem var verkefnastjórin í Hveragerði, eru farin að tala saman og skipta verkefnum sína á milli og hvernig megi, hérna, þetta svona dæmi það þegar samtalið á sér stað og verkefnunum í deilt sína milli, sem mjög ánægilegt. Hér svo dæmi það hvernig umferðarfræðslan fléttast inn í önnu fögu skólanum. Okkar markmið og áherslur eru að umferðarfræðslan verði hluti af starfi vetrarins sem hentar hverjum skóla. Markmið að fjölga verkefnum umferðarfræðslu og safna þeim saman inn á okkar vefsíðu umferð.is. Þangað geta kennarar sótt verkefnin, heyrt í öðrum kennurum sem hafa reynslu umferðarfræðslu og deilt verkefnum sína á milli. Markmiðið að auka vitund allra í sveitafélaginu umferðarfræðslu. Hér dæmi það til dæmis að leikskólarnir, ég veit það til dæmis að leikskólarnir og við dekkum nánast alla leikskóla frá Borganesi, suður í Garð með umferðarfræðslu fyrir öll 5 ára börn sem samgöngustofa heldur úti þeirri fræðslu. Við förum inn í mjög marga framhaldsskóla og til dæmis bara í samstarfinu við Garðabæ þá fengum við ennþá fleiri beiðnir að koma inn í fjölbörnaskólan í Garðabæ og vorum þar mikið sem var rauninni ekki endilega hluti af þessu verkefni en að því að einhvern veginn fréttirnar berast út og þá og sveitafélagið tók vel við sér og þá fengum við fleiri beiðnir að koma inn í fjölbörnaskólan í Garðabæ með fræðslu og forvarnakynningar. Fyrirtæki sem staðsettir í sveitafélaginu og halda út í atvinnu tækjum innferðinni, höfum við boðið upp á fyrirlestarna að verða snjallandi stýri og við höfum einnig bent á mikilvægi þess að fá íþrótta og tómstenda félögin til að taka þátt í þessu starfi eða kynna þetta fyrir þeim og til dæmis bara leiðin í og úr frá íþróttasvæðunum sem mjög mikilvægt verkefni. Við fáum eldri borgara inn í samstarfið og leggjum náttúrulega áherslu á það að gangandi og hjólandi séu öryggir í umferðinni og allir hinni samgöngumátarnir sem að munu koma. Við spyrjum þessar spurninga, eflum umræðina umferð. Hvaða hugmyndir hafið þið? Hvernig sjáuð þið fyrir ykkur að geta tengt umferðar öryggi inn í daglegt starf ykkar á ykkar starfstöðum? Hvað gengur vel og hvað mætti ganga betur? Allt gengur þetta út á samvinnuna. Umferðarfræðslan á aldrei að enda og verður við að halda verkefnum á lofti. Umferðarfræðsla eða vegfarendafræðsla er samvinnuverkefni og hefur verið ánægjulegt að sjá hvernig sveitafélögin hafa tekið við sér og gert úrbætur eftir óskum skólasamfélagsins. Upplýsa samfélagið, nemendur, kennara og starfsmenn og foreldra umferðaröryggismálum, hvetja hlutaðandi og samfélagið til að vera fyrirmyndir í umferðinni.
ræða með viðhorf til öryggismála, öryggisbúnaðar, varandi endurskinsmerki og hjálma og annan öryggisbúnað sem börn þurfa á að halda. Okkar markmið er það að við, þegar að þessu ársverkefni er lokið að hálfu samgöngustofu eins og við til dæmis með hérna, Garðabæjarhveragerði, þá er okkar markmið það að það sé til ákveðin pottur eða ákveðin mappa inn á þeirra, inn í þeirra kerfum, það sem kennararnir geta sótt í og haldið verkefninu áfram. Þetta skólaár sem við nú er hafið erum við í samvinnu við Hafnarfjörð, Grindavík og Voga og þá byggjum við á reynslunni sem við höfum að samvinnu við Hveragerði og Garðabæ og síðan mun voltinn halda svona áfram og við munum náttúrulega reyna að hitta öll sveitafélög á landinu og þetta muni halda áfram að rúlla með þessum hætti sem það gerir núna. Þannig að áherslan okkar er bara miðla, fræða og breiða út boðskapin. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, er heilmikið gerast. Ég ætla að minna á að við fyrir tími fyrir spurningar hérna á eftir. En næst er það sín lögreglunar á þetta allt saman, Sigríði Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Sæl, ég ætla að fara svolítið vítt og breytt yfir okkar verkefni hérna á höfuðborgarsvæðinu. En mér langar að byrja á að deila með eitthvað póstið sem ég var að fá í morgun. Hann, hérna, þetta er sérst þessi daglegu póstar sem við fáum, hvað 2-3 á dag, það sem er verið að segja frá verkefnum lögreglu. Og þetta er sérst pósturinn frá því í morgun. Og hann er svona, stöð 1, bifreið stöðu á Miklabraut, ökumaðurinn hafði aldrei öðlast ökuréttindi, ítrekuð afskipti fyrir akstur án réttinda. Bifreið stöðvuð í hverfi 105, ökumaður reyndi að villa sér heimildir, gaf aðspurður upp rangt nafn. Hann er grunaður akstur bifreiðar undir áhrifum fíkniefna og ítrekuð afskipti þar sem ökumaðurinn er sviptur ökuréttindum. Kópavogur, bifreið stöðvuð í Breiðholti, bifreiðin reyndist ótryggð, skráninganúmer klippt af ítrekuð afskipti af sama ökumanni sem ekur og ótryggðum bifreiðum. Og ég get haldið áfram svona. Þetta er okkar veruleiki. Þannig að ef ég byrja svona á því að tala okkar umferðareftirlit, því að það lítur náttúrulega, það er okkar afstaða til umferðaröryggis, það er eftirliti og þá eru nokkur atriði sem eru lykilatriði þar og eitt er sýnilega löggæsla og það fólk hefur nú mismunandi skoðunar á því hvað er sýnilega löggæsla. Ég fæ mjög oft þegar við horfa að sýnilega löggæsla séu tveir gangandi fullorðni lögreglumenn á laugaveinum. Mjög oft og ég er alltaf spurð, af hverju eru þið hætt að sjást? Á meðan okkar fólk er út allt og við erum búin að bæta í almenni löggæsluna. Þannig að hérna, sýnilega löggæsla í mínum huga er að lögreglan sé til taks þar sem að hennar er þörf. Síðan er það umferðar öryggi og öryggis tilfinning borgarana og þetta tvennt þarf ekki að fara saman. Það getur komið upp ástand þar sem að öryggis tilfinningu borgarana er mjög hérna, brugðið en enga síður er kannski ekkit endilega hérna mikið að örginu á viðkomandi stað svona meða við aðra. En þetta er eitthvað sem við þurfum að hafa í huga vegna þess að örgistilfinningi er algjört grundvallar atriði og getur haft áhrif á lífsgæði fólks og valdi kvíða og áhyggjum og valdi bara breytingum á daglegu mynstri. Síðan ákveðum við þemabrot fyrir hvert mánuð. Það eru svona póstar, morgun og síðdegispóstar sem er eftirlit með umferðar álagstímum. Síðan erum við með eftirlit samkvæmt svartblettaskráningu og þar er verið að fylgjast með hvar umferðarslysin hafa verið, hvað mest og hvað mestu þyngslin eru. Svo er þetta almenna umferðareftirlit, eftirlit með ölvunar og fíkniefnaakstri, hraðeftirlit, akstur á móti rauðu ljósi, stöðvunarskyld ekki virt og svo framvegis. Og síðast en ekki síst þá erum við með myndavélabíl og fastar hraða og rauðljósa myndavélar við veg eða vegamót. Og nú ætlum ég að fara með ykkur í gegnum tölfræðina. En þess að þið sjáuð á þessari slæði, ég vona að þið sjáuð þetta nægilega vel hann aftast, en sem sagt heildarfjöldi skráðra umferðarlagabrota á höfuðborgarsvæðinu er þarna tilgreindur. Síðasta talan er það sem er af þessu ári. Þannig að þið sjáuð höfum verið að bæta í, það er sögulegt lágmark hann 2013, þar sem að brotin voru 14.400 og sögulegt hámark á síðasta ári, þar sem þið voru 35.900, næstu 36.000 brot. Og það sem af er ára erum við komin í 25.000 brot.
þannig að hérna, meðaltalið appelsínugula lína. Og þetta það sem að kannski veldur okkur mestum áhyggjum, það annars vegar hraðasturinn og hins vegar akstur undir áhrifum sem að skerðir dómgrindina og eykur slysahættu. Og við sjáum það að akstur undir áhrifum ávana og fíkniefna er þessi dökkbláa kassinn og ölvum við akstur er appelsínugula kassinn og þið sjáum hvað ávana og fíkniefna kassinn er að stækka. Þannig að hérna við vorum með hvað tæplega 3000 brot samanlagt á síðasta ári þar sem fólk er að keyra undir áhrifum fíkniefna eða ölvunaraksturs. Og mér finnst mjög áhugavert að sýna þessa glæru, en þess að hún sýnir að þessi bláa lína er akstur undir áhrifum ávana og fíkniefna og þar virðast flestir vera í yngri kantinum, ölvaði líka vísu, en síðan dregur úr akstrinum sem sagt eftir því sem að aldurum færist yfir undir áhrifum hérna ávan og fíknefna en ennþá er ölvunur aksturinn. Við erum að tala 61 og svo eldri þar er 5,7 sem er hérna ansi mikið því sem er með við þennan aldur. Og svo erum við komin að punkti saljans. Akkur erum við að þessu? Akkur erum við að leggja alla þessa áherslu á fíknefna akstur og ölvunur akstur? Jú, það er vegna að það er talsvert mikið slysafjöldi sem fylgir þessu. Og aftur erum við að horfa á hérna, meðaltal akstur undir hérna, sem sagt, áhrifum fíknefna það er sem sagt, ölvunar aksturinn er appelsínugula lína og hún hefur greinlega náð hámarki þarna 2008 og er svona nokkurn veginn á söm lína og 154 slys á síðasta ári þar sem að ökumaður var ölvaður og þá voru 134 slys á síðasta árið það sem fólk var undir áhrifum fíknefna. Þannig að þetta er ansi mikill fjöldi og mikið á ábyrgu fólki þarna úti. Og ég get ekki annað en tekið þetta með þetta slysa börnum í umferðaróhöpum. Við erum ennþá að sjá talsvert af slysum en ég teka fram að það er allt inn í þessu. Það er inn í þessu líka óhöpp á reiðhjólum og svo framvegis. Það eru hérna samkvæmt mínum heimildamönnum hérna inni hvað 3-4 slysa sem ekki er á börn á gangbraut það sem af er ári og það var allt minni áttar en fjöldi slasara vegna ölvunar fíknefna á hraðasturs árin 2009-2018 er bara ansi mikill og þið sjáu það voru slasara vegna ölvunar aksturs það er bláa súlan slasara vegna fíknefna aksturs það er appelsínugula súlan og þeim fjölgar verulega og slasaði vegna hraðasturs er gráalína. Þannig við erum að tala hérna ansi mikið af fólki sem að slasaðist vegna þessara þátta og það er eðli málsins samkvæmt okkar áhersla. Það er hraðastur og ástur undir áhrifum til þess að tryggja umferðaröryggi í þéttbýli. Og rafræna eftirlitið spilar þar mikinn þátt. Við, hérna árið 2018 að þá vaktaði umferðardeildin hjá okkur rúmlega 1 000 000 ökutæki með þessum hraða og rauðljósamyndavélum og vélbúnaðurinn staðfesti hvað 28.000 brot og það er ekki hátt, það er 3% sem að þar er að brjóta af sér. Þannig að við erum ekki að tala að það séu hérna, allir eins og kúrekar í umferðinni. Við erum alls ekki að tala það. Við erum tala þvert á móti að opina fólki er að fara eftir reglum. Þannig að það er vélbúnaðurinn hérna, ber það með sér, þessar myndavélar bera það með sér. En það sem er hins vegar áhyggjuefni, það eru göturnar, það sem er lár hámarkshraði vegna hættu, það sem börn er að leik og eiga leiðum í íbúðahverfum og þar höfum við farið upp í brotahlutfall upp í 60%. Og oftast er það að vísa 20-30% en það er talsvert hærra brotahlutfall inn í þessum, á þessum stöðum, það sem við eigum að fara hvað varlegast. Mér langar aðeins að tala við ykkur samfélagsmiðlana í þessu sambandi vegna þess að lögreglan er þjónustu aðili. Við erum ekki valdastofnun, við erum þjónustustofnun. Við getum þurft að beita valdi en oftast erum við að bara koma inn og leysa mál. Og til þess að við getum veitt á þjónustu sem á þarf að halda og þurfum að vita hvaða þjónustu fólkið okkar vill fá. Og hvernig veistu hvernig þessi stóri hópur vill, hvað brennur á fólki? Við gerum þjónustu kannanir og svo framvegis.
En þessi leið að vera virkur á samfélagsmiðlum hefur reynst okkur mun drýri en við hefum trúað í upphafi. En þess að við erum með í kringum 220.000 hérna, sem sagt, notendur á Facebookinni á Íslandi og þess að hægt að koma skilaboð mjög hratt yfir og við notum þetta tæki þegar hérna, krísu ástand skapast og við leitir að fólki við almannarnar ástand og við stóra viðburði en við notum þetta líka sem virkt tæki fyrir umferðar eftirlit. Og hérna við sjáum til þess að meðaltæli erum að fá hvað 1.800 hérna einkaskilaboð það sem að fólk er að hafa samskipti við okkur og spyrja og koma með ábendingar og þetta er á mánuði og svo geta komið toppar sem kemur kannski eitthvað stórt mál þar sem við erum að biðja um upplýsingar eða það koma marga fyrirspurnir þannig að þetta er mjög gott tæki til þess að eiga samskipti og mér langar að sýna ykkur dæmi um upplýsingar sem berast okkur á samfélagsmiðlunum. Það til dæmis að það sé óskoðaðu bíll og við erum beðin að klippa vörubíll sem að hérna, það sem íbúi óskar eftir aðstoð og svo framvegis. Og við bregðumst við þess öllu, við bregðumst kannski ekki endilega við þess á mertum bíl, við erum líka ómertum bílum og við tökum þetta allt í skoðunar. Og það sem meira að þegar við erum með hérna, myndavélabílinn, til dæmis á þessum hérna, götum það sem hátt brotahlutfall, þá fylgjum við því alltaf eftir og við fylgjum því eftir í samráði við aðra. Þannig að fólk að senda okkur skilaboð vegna þess að það veit að við bregðumst við. Og þegar við skoðum hérna þjónustu kannanir að þá eru okkar viðskiptamenn ánægðasti með samskipti við lögreglu í gegnum Facebookina. Ég veit að persónavend er kannski ekki alltof spennt fyrir Facebookinni en allavega sem löggæslu tæki þá erum við ekki með neitt annað sem nær jafnvel til hópsins sem við erum að þjónusta. Þannig að við erum að keyra á þessu enn sem komið er. Og síðan erum við að óska eftir upplýsingum, til dæmis slys, það sem er kannski hérna, ákærsla og afstunga og hérna, sem að þarna er tjónvaldur sem að hefur ekki rakli þessa vettfangi og þetta er að skila talsvert miklu. Fólk hérna, er að bregðast við. Fólk sem hefði kannski ekki hringt í 112 til að tilkynna einhverja grunsamlega hegðun en svo þegar það sér þessa fyrirspurn þá hefur það samband við okkur. Og svo erum við með þessi hérna skemmtilegu erindi, það sem að viðkomandi býr til móts við skóla og er semst að kvarta yfir akstustlægi og þannig er þetta að fara að hafa áhrif á hérna öryggistilfinningu og líðan heimilisfólks, það sem að það er lítið barn sem fær ekkit að fara út eftir klukkan 7 á kvöldin af því að það er fólk sem að er að keyra eins og villsingar í hverfinu eins og hann segir. Þannig að þarna förum við inn og þannig er íbúin að óska eftir mælingum. Og ég veit að það er ekkit rosa vinsælt að segja það, en þegar við erum að skoða þetta, þá er það bara mjög oft íbúarnir sjálfur sem er að keyra. Það er þeir sem eiga mest erindi, þannig að það er kannski 1-2 íbúar sem er að kvarta, en þetta er eitthvað sem er svolítið menningatengt og, hérna, og ég er að vona að breytist. En það sem er kannski best í okkar umhverfi er það að þetta er allt saman samstarf. Þetta hljómaði vóa vel að lögreglustjóri ákveði hraða allstaðarinnan þéttbýlis eða þjóðvegunum innan þéttbýlis og reynsast já, innan þéttbýlis. En það er náttúrulega ekki þannig að ég vaknaði morguninn og ákveði það að hérna, lækka hraðan á hringbrautinni. Það er þannig skap í dag. Þetta virkar náttúrulega ekki þannig. Þetta virkar þannig að við erum í samstarfi. Ég virkar þannig að við hérna, erum búin að greina málin. Við vinnum mjög vel með sveitarfélögunum, mjög vel og sveitarfélögun eru mjög fagleg. Við vinnum líka með Vegagerð með samgöngustofu og hérna, það getur verið þá með verkfræðistofum og þess að þar. Þannig að þessar ákvarðanir eru ekki teknar nema vel athuguðu máli. Þannig að samstarfið er gott, það eru allir með þetta sama í huga. En ég get bara ekki hætt að tala þessi atriði, það er hraðaksturinn og það er akstur undir áhrifum og það er of hraður akstur á viðkvæmustu stöðan. Þetta eru hættuvaldarnir. Það er allavega það sem tölfræðan okkar ber með sér. Og síðan bara hvet ég alla hér inni sem er greinlega áhuga fólk um samgöngumál að mæta hérna þennan morgun, þessi svona góð mæting, að vera bara í sambandi með ábendingar. Við erum með fagfólk út allt samfélagið sem að tekur á móti öllum ábendingum um það sem samstarfi getur betur farið og hvernig við getum stuðla því að bæta
umferðaröryggi okkar allra. Er ég ekki innan tíma, Pétur? Heyrðu, takk fyrir.